Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Сириаҟа иофициалтә ныҟәара иацҵоуп. Иахьа Дамаск анапы аҵаҩын аекономикатәи, ахәаахәҭратәи, аҭҵаарадырратәи, атехникатәи, акультуратәи усеицуразы еицырзеиԥшу аԥсуа-сириатәи еилакы аԥҵаразы аиҳабыра-бжьаратәи еиқәышаҳаҭра. Аԥсны Ахада убасгьы дырԥылеит аԥыза-министр Имад Хамиси Жәлар Реизара аиҳабы Хамуд ас-Сабагьи. Аԥсны Ахада иахьа имҩаԥигаз аиԥыларақәа ртәы Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭаҿ. Цәыббра 6 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Сириаҟа иофициалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны диԥылеит Сириа аԥыза-министр Имад Хамис. Аиԥылараҟны Имад Хамис иазгәеиҭеит Сириа даара ишеигәырӷьо Аԥсны Ахада арахь иаара, ахә ҳаракны ишыршьо Аԥсны Сириа ажәлар иазыҟанаҵо адгылара. Агәыӷра ааирԥшит ҳреспубликақәа реизыҟазаашьа еиҳа-еиҳа рыҽшдырӷәӷәо. Рауль Ҳаџьымба Шьамтәыла аԥыза-министр иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны азы ари крызҵазкуа ҭоурыхтә хҭысуп ҳәа. Аԥснытәи аделегациа раԥхьаӡа акәны Сириа иаҭааит. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ҳаизыҟазаашьақәа рыҿиаразы. Уаанӡа ишазгәаҳҭахьаз еиԥш, Сириеи аԥсуеи жәларқәа еиднакылоит ажәытәӡатәи аҭоурых, имариам иахьатәи аамҭазы ҳаицызароуп. Иахьа анапы зҵаҩхо адокументқәа ԥхьаҟатәи ҳусеицуразы хадара злоу акы акәхоит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыреи Шьамтәыла аиҳабыреи рыбжьара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Иара убас аиҳәынҭқаррак рыбжьара ахәаахәҭра ацхраареи аекономикатә усеицуреи русхк аҟны аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Цәыббра 6 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Сириа Жәлар Реизара аиҳабы Хамуда ас-Саббаг. Хамуда ас-Саббаг иазгәеиҭеит Аԥснынтәи аделегациа Сириа аҭаара ахә ҳаракны ишыршьо, ари ҩ-республикак рызхаҵаразы иҟаҵаз ашьаҿа ишалҵшәоу. Сириа Ахадеи шәареи шәеиԥылара ианыԥшуан ҳтәылақәа рнапхгареи рыжәларқәеи реизыҟазаашьа бзиа ҳәа азгәеиҭеит Сириа Жәлар Реизара аиҳабы. Сириа аҿагылаҩцәа аҵахеит ажәлар иаадырԥшыз агәымшәареи Сириатәи ар рфырхаҵареи ҳҳәынҭқарра ахадеи иҟәыӷаратә напхгареи ирыбзоураны. Ҳара убасгьы иаҳхашҭуам адгылара ҳазҭаз аиҩызаратә тәылақәа, Урыстәылатәи Афедерациа зхадараҿы иҟоу астратегиатә партниорцәа, убасгьы шәара шәназлоу хыԥхьаӡара рацәала аҩызцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ҳара ҳтәылазы арҭ ахҭысқәа аҵак ду шрымоу. Издыруеит ибзиаӡаны, ҳарҭ ҭоурыхла еимадоу милаҭқәан. نحن نعرف كلا الجانبين يعرف تماما بأن علاقتنا متجذرة بإيران منذ القدم تاريخيا. Иахьа Шьамтәыла иқәынхоит ҭоурыхла аҭагылазаашьа иаԥнаҵаз иахҟьаны ҳаԥсуаа милаҭ хылҵышьҭра. وفي سوريا هنا يتعايش ويقطن منذ مدة طويلة ممثلين عن شعبنا وأعراق أخرى في بلدنا، أتوا إلى سوريا بظروف، يعني، مختلفة. Ҭоурыхла рыԥсадгьыл Аԥсынроуп. وبلدهم التاريخي وموطنهم التاريخي ومسقط رأسهم هو أبخازيا. Аха иҟалаз аҭагылазаашьа усҟантәи аамҭа азыҳәан ари адгьыл рыдырбылеит рхатә еиԥш. وبسبب تلك الظروف التاريخية التي أجبرتهم على الهجرة، أصبحت سوريا بالنسبة لهم بلدا أم. Шьамтәылатәи ауаажәларгьы ирыдыркылеит аишьцәа ҵас. والشعب السوري في تلك السنين استقبل إخوته الأبخازيين والعروق الأخرى. Ҳазшаз шәихьчааит. Анаҩс Рауль Ҳаџьымбеи Хамуда ас-Саббаги агәалашәаратә ҳамҭақәа еимырдеит. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Дамаск, Сириатәи Арабтә Республика. Официалтә визитла Шьамтәыла иҟоу Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диҿцәажәеит ҳкорреспондент Наала Қаҩԥҳа. Атәыла ахада дазааҭгылеит Сириа рыҟазаара иалагӡан имҩаԥгаз аиԥыларақәа, убасгьы анапы зҵаҩыз акрызҵазкуа аиқәшаҳаҭрақәа ртәы. Иҳашәҳәар сҭахуп, Шьамтәыла шәҭаара хәшьарас иашәҭо, насгьы Аԥсны азыҳәан лҵшәас иамои уи? Ахәшьара даараӡа идуны исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ари аҳәынҭқарразы иахьа ҳахьыҟоу акрызҵазкуа, аҳаҭыр ду змоу ари арегион аҿы ҳәынҭқарроуп. Хымԥада, ҳарҭ иахьа иҳамоу азхаҵара ари аҳәынҭқарра аганахьала аус адулатәуп. Аус адызулаша ҳарҭ ҳауп, аха абри иахьа абра аҳәынҭқарра ҳахьыҟоу дара раҳаракыра ҳхы иархәан, дареи ҳареи ҳаицхыраан, иҵегь абри азхаҵара аус адулатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ауп. Ҩымш рыҩныҵҟа аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥысит, иааркьаҿны убарҭ шәырзааҭгылар сҭахын. Зегь раԥхьаӡа иара ҳаиԥылара аҳәынҭқарра аиҳабы Башар аль-Асад, ҳнапы зҵаҳҩыз иреиҳаӡоу аиқәшаҳаҭра, ҳаицәажәара зызкыз ҳаҩҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа, аекономика аганахьалоума, афинанстә ганахьалоума, иара уаҩҵас алогистикатә зҵаарақәа рымҩаԥгара иазку абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәон. Хымԥада, абри иара аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҳҵаз ашьҭахь, иахьа аекономика аганахьала иара убри арҿиара аусқәа ирызкыз ҩ-қәшаҳаҭрак знапы зҵарҩыз алҵшәақәа бзиахап ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, хымԥада, ари зегь раԥхьаӡа инаргылан аекономикатә зҵаарақәа рыла ҳалагароуп. Аполитика аганахьала иҟаҵоу маҷӡам, абри рызегьы аҳәынҭқаррақәа наҟ-ааҟ ирыхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Шьамтәыла шәыҟазаара иалагӡаны шәара шәырԥыларц шәгәы иҭоуп араҟа инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Убарҭгьы шәаргьы иарбан зҵаарақәа шәызлацәажәарц шәгәы иҭоу? Ара ҳарҭ абарҭ аиԥыларақәа имҩаԥаҳгаз рҿгьы ихаданы исыԥхьаӡоит дара рызнеишьа, дара рзыҟазаашьа абри ара аҳәынҭқарра аҟны иахьыҟоу ҳара ҳажәлар ирхылҵышьҭроу ауааԥсыра, пату шрықәу убартә иҟоуп. Аструктурақәа, аҳәынҭқарратә структурақәа иреиҳаӡоу иалахәуп. Абри ҳарҭгьы ҳхы иаҳархәартә, ҳаизыҟазаашьа абри аҳәынҭқарра аҟынгьы даргьы ҳавагылан уаҩҵас аус еицаҳуартә еиԥш. Хымԥада, иаҳҳәароуп, егьынаҳагӡароуп ҳара ҳмилаҭ хылҵышьҭра ара иҟоу, дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, дареи ҳареи ҳазнеишьа аҳәынҭқарра ҿыц иҳаргыло аҟны, дара рхы аарԥшны абри ҳусқәа ирыдгылатәу ирыцныҟәартә еиԥш. Хымԥада, еиҭах зегь раԥхьаӡа инаргылан, иахьа абри ҳазлацәажәоз азҵаарақәа рҿы дара апарламент иалахәу роума, ус араҟа иқәынхо роума, иара ақәԥара аҟны, иара Уалид Маршьан иҷкәын дызхагылоу абарҭ арҭ хәҭақәа, абри зегьы анагӡара анаиоулак, сгәы иаанагоит, аекономика аганахьала иҵегьы еиҳау аусқәа рымҩаԥгара аҟны даргьы ҳахәап ҳәа. Цәыббра 6 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын 60-тәи аиубилеитә Дамасктәи жәларбжьаратәи ахәаахәҭра-аглыхратә иармарка аартра. Ҳтәыла ҩынтәуп уи ахы аланархәуеижьҭеи, адунеи аҳәынҭқарратә ахатәы кампаниақәа 48 инарываргыланы. Ҵыԥхтәи ашықәс азы еицырдыруа Дамасктәи аиармарка хәышықәса рышьҭахь аусура хацнаркит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба официалтә визитла Шьамтәыла иҟазаараан диԥылеит Сириа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Александр Киншьак. Александр Киншьак атәыла ахада идиныҳәалеит Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Уи убасгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иофициалтә визит Аԥсны азы еиԥш Сириазгьы хадара шалоу. Александр Киншьак убасгьы иациҵеит Сириа гәахәарыла ишыдыркылаз Аԥсны Ахада иофициалтә визит. Иара убасгьы иҳәеит, аԥхьаҟа Сириа Аԥсны ахаҭарнакра аусура ашьақәыргылараҟны ацхыраара дшазыхиоу. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Александр Киншьак. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны азы Сириаҟа аофициалтә визит шҭоурыхтә хҭысу. Аԥсни Шьамтәылеи еидыркылоит ажәытәтәи аҭоурыхтә еимадарақәа, Шьамтәыла инхо аԥсуа диаспора жәаҳәарада аԥсадгьыл ахақәиҭразы ақәԥара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Аԥшәмацәа иҟарҵаз ааԥхьарала Аԥсны Ахада дырҭааит ақалақьқәа Саиднаиа, Маалула. Уаҟа иҟоуп адунеи аҟны зегь реиҳа ижәытәӡатәиу аҳәса руахәама. Ауахәама ахылаԥшҩи аепископ аб Лукеи Рауль Ҳаџьымба иԥылеит. Иазгәарҭеит ас еиԥш асас ду идкылара дара рзы ҳаҭыр ду шамоу. Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит ауахәама аҭоурых. Ҭоурыхла ианакәызаалакгьы ҳажәларқәа еизааигәан. شعبينا التاريخيين كانوا دائما معا. Ианакәызаалакгьы Шьамтәыла иқәынхо ауааԥсыра рхатәы ҳәынҭқарра азыҳәан, рыжәлар рзыҳәан иқәԥон, иахьагьы уажәраанӡагьы иззықәԥо алҵшәа иоуртә рцәа еиҵан. الشعب الذي كان يعيش في سوريا منذ القدم وحتى هذه اللحظة دائما كان يقاوم من أجل حريته ومن أجل استقلاليته. Анцәа дышәхылаԥшааит. Иахьа Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура ахҳәаа рзыҟанаҵеит цәыббра 5 рзы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥш милаҭтә еиҿкаара аштаб анапхгаҩы иҳәамҭақәа. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳара ҳадгылоит, аштаб аус аулоит Аԥсны азакәан хада, аконституциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳәа апресс-конференциаҿы иҟаҵаз аҳәамҭа. Аха аиҿкаара иалоу ргәазыҳәара хадақәа ируакуп Аԥсны Ахада хатә гәаԥхарала аҿҳәара ааиаанӡа ԥхьатәара ицара. Убасгьы апресс-конференциаҿы иҳәан, агәаанагара иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу 2019 шықәсазы имҩаԥгахо атәыла ахада иалхрақәа аҩынтә раан ихы рылаимырхәырц азы агарантиа шхымԥадатәу. Ас еиԥш азҵаара ақәыргылара изакәантәым, ишьаҭаркым ҳәа азаҳаԥхьаӡоит. Аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарра ахада имаҵура дамухыр алшоит ишьҭеиҵаз аҭоубеи Аԥсны Аконституциеи азакәанқәеи еилеигазар. Убри аан ари аҩыза аӡбамҭа аднакылоит апарламент аконституциатә ӡбарҭа алкаақәа шьаҭас иҟаҵаны. Излаабо ала, атәыла ахада аҿҳәара ааиаанӡа инапынҵақәа рышьҭаҵаразы аиуристтә шьаҭақәа ыҟан. Аԥсны Ахада аҩынтә раан алхрақәа иҽрылархәра азҵаара акәзар, уи макьана изаацәоуп ҳәа азаҳаԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарра Ахада апресс-конференциақәа рҟны изныкымкәа ари азҵаара аҭак ҟаҵо иҳәахьеит идикыло аӡбамҭа атәы ауаажәларра ишрылеиҳәо, Аконституциа ишьақәнаргылаз аҿҳәара инақәыршәаны. Убри аан шәыхшыҩ азаҳашьҭыр ҳҭахуп Аконституциеи алхратә закәанԥҵареи шракәу иалызкаауа атәыла ахада иалхрахь ақәгылара зылшои излымшои. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп ас еиԥш аҳәамҭақәа ушкылрымго, ҿыц иаԥҵоу аиҿкаара хықәкыс иамоу Аԥсны жәлар реидкылара анагӡарахь. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура ахҳәааҿы. Аԥсны Ахада идҵала ахара иҟоу ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы рыҭаразы уахь ицоит апаспорттә визатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ҩымш дара аус руан Аҟәа араион Ԥсҳәы ақыҭан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи ашьха ақыҭақәа ируакуп Ԥсҳәыҟа ухалар алшоит машьына мҩала, мамзаргьы ҳауала. Аԥырҩцәа Заур Ешбеи Алықьса Латариеи ашьхаҟа иԥырхьеит изныкымкәа, убри азы аҳаирплан иҭаз зегьы ргәы ҭынчын. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа Ԥсҳәаа рыҭаразы ашьха ихалеит аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра апаспорт-визатә усбарҭеи Аҟәа араион апаспорттә ҟәшеи рхаҭарнакцәа. Араҟа ирзыԥшын Аҟәа араион ахада Валери Смыри Ԥсҳәы ақыҭа аиҳабы Даниил Зыхәбеи. Дара роуп атәылауаҩ шәҟәқәа Ԥсҳәаа ахьынхо аҭыԥ аҿы рыҭара аиҿкааразы Аԥсны анапхгара рышҟа аҳәара ҟазҵазгьы. Ԥсҳәы қыҭа хароуп, ацара-аара цәгьоуп. Аҳәара ҟарҵеит абас, ишәылшозар, аҳәынҭқарраҿы абра ақыҭаҿ шәыҩны шәҳацхраа ҳәа. Нас ара ачымазаҩ дыҟоуп, ара изылымшо дыҟоуп, ара ахәыҷқәа рацәаны изымоу ыҟоуп. Аԥсҭазаара ус иҟоуп, арантәи, нас ижәдыруеит, ацара-аара усгьы имариам. Абри аҳәара иҟарҵаз иахьа абра изыхәҭоу зегьы ааганы абри аус мҩаԥаҳгоит. Ари ҷыдала аԥыза-министр адҵа ҟаиҵеит, ари ҷыдала Аԥсны Ахада адҵа ҳаиҭеит, шәца, иҟашәҵа ҳәа, нас хәыҷык аамҭа наҳгеит, аиаша сҳәоит, уи нас изхароу иара араионгьы ҳакәзаргьы ҟалап, нас убас иҟалеит, иара аҭагылазаашьа, аха нас мчыбжьык ихаҳгеит, аха иахьа абра ҳааит, абри аус мҩаԥаҳгоит. Атәылауаҩ шәҟәқәа рызҭо аусбарҭа ахаҭарнакцәа Ԥсҳәыҟа ихаргалеит атехникатә мыругақәа. Урҭ умамкәа атәылауаҩ шәҟәы иаҭаху ашәҟәқәа узеиқәыршәаӡом. Раԥхьа атәылауаҩ шәҟәы зырҭо дызусҭоу, даниз, дахьиз, дызҿу, иара убасгьы ишықәс еилыркаауеит. Нас арҭ адыррақәа аус рыдуларазы акомпиутер иҭаргалоит. Анаҩс рфотосахьақәа реиԥш рнапсыргәыҵақәа рсахьақәа ҭырхуеит, шықәсыла 60 иреиҳамзар. Аиҳабыра иҳадырҵаз адҵала иахьа Ԥсхәы ақыҭа Аҟәатәи араион ҳааины ҳаҟоуп, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы роуртә еиԥш Ԥсхәы иқәынхо ауаажәлар. Ҳгәы иаанагоит ҩымш рыла ҳахьӡоит, ҳадаҳкылартә еиԥш ашәҟәқәа иалазҵарц зҭаху ауаажәлар рҟынтәи. Ҳрыхьӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, иҟоуп иалазҵахьоугьы уа аҭыԥаҿ инеины, урҭ ртәылауаҩ шәҟәқәа иахьа иааҳгеит. Апаспорт-визатә усбарҭа ахаҭарнакцәа Ԥсҳәы ақыҭан инхо уажәы атәылауаҩ шәҟәқәа рырҭаӡом. Ҩымш ирылагӡаны анхацәа зегьы апаспорт роуртә еиԥш ашәҟәқәа еиқәдыршәоит. Анаҩс арахь илбааганы атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа андырмазеилак, мызкы аҩныҵҟа еиҭахалоит рнапаҿы рыҭаразы. Ԥсҳәы ақыҭан инхо Анатоли Казаренко Аҟәаҟа дылбааны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц агаразы ашәҟәқәа алаиҵахьан. Уажәы ипаспорт хагаланы ианирҭа даара деигәырӷьеит. Для нас это вообще прекрасно. Это надо туда добираться машиной. Там где-то жить. За один день не сделаешь. Потом оттуда тоже добираться сюда неизвестно чем. А здесь вот дома, рядом. Это вообще очень прекрасно. Ԥсҳәы ақыҭан ихалан апаспорт ҿыцқәа рыҭара ицәырнагеит, рацәак идумзаргьы, апроблема. 80, 90 шықәсқәа ирҭысхьоу зегьы ирымам ианиз ашықәс зырҵабыргуа ашәҟәқәа, аха ирымоуп уаанӡатәи аԥсуа паспортқәа. Азакәан ишаҳәо ала, даниз зыршаҳаҭуа ашәҟәы змам апаспорт ирҭаӡом. Абри азҵаара иазхәыцтәуп. Даур Инаԥшьба, Ҭемур Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аказакцәа Лыхнытәи ауахәама ҳамҭас иарҭеит Тихвинтәи ицқьоу Анцәа дзыхшаз лсахьа. Напыла иҟаҵоу аикона аб Бацариан инапаҿы ииҭеит иара автор Александр Судаков. 1866 шықәсазы иргылаз аныҳәарҭаҿы анышә иамадоуп Аԥсны аибашьраҿы иҭахаз. Иара абраҟа анышә иамадоуп Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы рықәызҵаз 39-ҩык аказакцәа. Абра ишьҭоуп иахьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭа инҭагылаз иааны зыԥсы ақәызҵаз, ахақәиҭра зыԥсы ақәызҵаз аԥсуаа рыҷкәынцәа ирыдгылаз. Абри пату ақәҳҵон иахьа. Ари дареи ҳареи ҳаибабоит, еизасуеит, иаауеит, рашьцәа, рҩызцәа ахьышьҭоу иааины анышәынҭраҟны рхырхәоит. Аҟәа иҟоу акультура усутә центр Москва аҩнаҿы имҩаԥысит аныҳәатә хәылԥазы. Уи иазкын Урыстәыла аҳҭнықалақь Москва амш азгәаҭара. Иара иалахәыз ргәалаҟазаара шьҭырхуан аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ацәыргақәҵа. Уахь инагаз аусумҭақәа аԥырҵеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» хылаԥшра зырҭои Аҟәатәи ареабилитациатә центри рхәыҷқәа. Иара убас ацәыргақәҵахь инаган Марина Ԥлиаԥҳа лҿыханҵатә студиа аҵаҩцәа иҭырхыз асахьақәа. Аусумҭақәа аҭиразы иқәыргылан урҭ ирыҭныҵуа аԥара зегьы ахәыҷқәа рыхәшәтәразы афонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики Аҟәа ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиника ҳақьым хада Ада Абыхәԥҳаи абрифинг мҩаԥыргеит. Уаҟа иалацәажәеит аԥҷы чымазара аҽацәыхьчаразы ауааԥсыра рыбжьара ахарҭәааратә лаҵа аҟаҵара шаҭаху атәы. Ачымазара мҿиарц азы ауаҩы алаҵа ҟаиҵароуп ҩынтә, уажәы уи рзыҟаҵахоит знык ада изларымҵац. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аԥҷы чымазара еиҳарак иалаҵәаны иахьыҟоу Румыниеи, Италиеи, Украинеи ртәылақәа рҿоуп. Иҟоуп ашәарҭара, Аԥсны аԥҷы чымазара цәырҵыр алшоит ҳәа. Избанзар, Урыстәылеи Қырҭтәылеи рҟынӡагь иааихьеит. Уи ачымазара мҩанызго роуп аԥхынра ҳтәыла иаҭаауа аԥшьаҩцәа. Аԥсны ауааԥсыра уи рмыхьырц азы ацәыббра инаркны аҽыхьчагатә лаҵа аҟаҵара еиҭалагоит. Совсем последние данные пришли из Молдовы. Там тоже зарегистрирована вспышка кори. В Москве регистрируются почти каждый день единичные случаи заболевания. Конечно, ещё эпидемии нет, но надо защититься сейчас, чтобы не допустить эпидемии в будущем. Ҳаҳҭнықалақь аҿы акәзар, макьана иҟаӡам ари ачымазара зкьысыз, рҳәоит аҳақьымцәа. Убас аԥхынра иалагӡаны аԥҷы чымазара ахы аанарԥшит ҳтәыла даҽа раионк аҿы. Уи ауаҩы илаҽаанӡа аанкылара рылшеит. Аха иҟалон ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәа рҟны ачымазара зхьыз рхыԥхьаӡара рацәахар, избанзар, 2 сааҭк аҟара уи ахы аанарԥшуеит иахьыҟалаз аҭыԥ аҟны. Мы решили сделать дополнительную вакцинацию, так называемую подчищающую вакцинацию тех детей, которые не получили вторую дозу прививки от кори. Ахәыҷқәа аҽыхьчагатә лаҵа рзыҟарҵоит ҩынтә, раԥхьа шықәсык анырхыҵ, анаҩс 6 шықәса рзы. Убри аан аҳақьымцәа алаҵақәа рыманы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирҭаалоит. Аҳақьымцәа ирҳәоит аҽыхьчагатә лаҵа аҟаҵара апроцесс ацара ишаҿу, аха убри аан ишыҟоу мап ацәызкуа, иаҭахӡам ҳәа изыԥхьаӡо аҭаацәа. Егьа ус акәзаргьы, аҳақьымцәа ргәаанагарала ахәыҷқәа зегьы алаҵа рзыҟаҵатәуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы шықәсык аԥхьа еиҿкаан аӡаҩ-хыҩцәа ҿарацәа рзы ашкол. Уи аамҭа иалагӡан уахь иныҟәоз ирыман алшара зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа рдыррақәа рымдара. Имҩаԥысит ашкол аушьҭымҭацәа русумҭақәа рӡыргара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсык иалагӡаны аӡахра аҟазара рнапахьы аагара рылдыршеит 20-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥҳацәа. Мчыбжьык ахь хынтә азыҟаҵарақәа мҩаԥысуан, уи аамҭа иалагӡан дара ирҵаз маҷым. Иахьа ирӡахуеит аҵакқәа, акьаҿқәа, акостиумқәа, аибкақәа уҳәа амодатә дунеи аҿы азҿлымҳара змоу амаҭәақәа. Ари ашкол аҿы рҟазара аадырԥшырц азы имҩахыҵыз аҭыԥҳацәа рзанааҭқәа еиуеиԥшым, аха иалырхыз рхықәкы азнеира рылдыршеит. Ари ашкол шаадыртыз сара иаразнак исмаҳаӡеит, исаҳаит сҩызцәа рыла. Арахь сааит, избанзар схәыҷы аахижьҭеи исҭахын аӡахра, аха даҽа профессиак алысхит, аха уи апрофессиа саналга ашьҭахь сара сазааит ари ашкол ахь, даара исгәаԥхоит, арҵаҩцәагьы ибзианы иаҳдырҵоит, иаҳзымдыруаз кыргьы иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит. Сара иҵегь иацысҵар сҭахуп, ҳаԥхьаҟагьы абри аус снапы алакызарцы. Аӡахра бзиа иануба, унапахьы аагара мариоуп, иҟауҵо зегьы аԥсы ахаҵаны уазнеиуеит ҳәа азгәарҭон аӡахыҩцәа. Ацқәа зӡахуеит ушьҭа, аиубкақәа, акостиумқәа разнақәа сзыӡахуеит ушьҭа, иаҳа, усҟан аҵкыс уажәы иаҳа изӡахуеит, иаҳа издырит, исҵеит, ибзианы иудырҵоит, еилукаартә еиԥш. Аӡахратә школ иалгаз рахьтә иҟоуп Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы иаанханы аусура иалагазгьы. Ника Берзениаԥҳа амодақәа рыҩнаҿы аус луеит, аха лԥышәа аизырҳаразы ари ашкол ахь дныҟәон. Аԥхьаҟа лара илҭахуп аҭацацәа рҵакқәа рыӡахра. Лдипломтә усумҭагьы аҭаца лыҵкы иазкын. Аха конкретно абри аҭаца лыҵкы лӡахуеит ҳәа изахьынаушьҭуа иҟаӡам. Убри схазыскыр сҭаххеит, убри азы аҭагылазаашьа сауит. Раԥхьаӡатәи сыҵкы, аҭацақәа, аҭацацәа рыҵкы азыҳәаны даара ауадаҩрақәа ацын. Мызкы аус адызулон. Зынӡа ишысҭахызҵәҟьа иалҵит ҳәа сзыҳәаӡом. Ну, исгәамԥхақәогьы рацәоуп, аха уи ҳаԥхьаҟа иҵегь иацысҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аҭагылазаашьа иҳамоу ала, аҭаца-ҵкы ахьуӡахыша, уи ҽа, излаҟауҵо зегьы, убри зегь ҽакызароуп. Ҳара хәыҷык уи аҭагылазаашьа ҳамаӡам уажәы, аха ҳаԥхьаҟа иҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы иаԥҵаз аӡахыҩцәа рышкол ари раԥхьатәи аушьҭымҭацәа роуп. Зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа алархәны имҩаԥган аԥышәара аҭира. Араҟа аӡахыҩцәа аҿарацәа русумҭақәа цәырыргеит, ирылацәажәан урҭ злыху, шаҟа аамҭа аус адырулоз уҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҿиаратә сезон ҿыц аартра аҳаҭыр азы, ахәаша цәыббра мза 7 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит агала-концерт. Уи рхы аладырхәуеит афилармониа асолистцәа. Аконцерт апрограмма иалоуп аԥсуа, аурыс, мраҭашәара европатәи акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Урҭ нарыгӡоит афортепиано Аԥсны жәлар рартистка Алла Оҭырԥҳа, ашәаҳәаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Асида Шьакаиаԥҳа, Нана Черкезиаԥҳа, Кристина Ешԥҳа, Елена Анқәаԥҳа, Нугзар Какалиа, Алхас Ферзба, афортепиано алырҳәоит Асҭанда Џьыкырԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа қәыршҩы леиуеит, уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.